can't we have it after 50 years of independence? And let us move together. You tengok ke Sarawak. Masalah Sarawak ni apa? Pergi kampung, kalau sekarang kalau orang Melayu, ini kena kata. Kalau Melayu tak bersatu, Cina ambil. Apa maknanya? Kalau Anwar jadi Perdana Menteri, dia akan jual negeri dia kepada Cina. Jadi orang Melayu kena bersatu. I mean, is this an honest statement? No. Soalnya dia nak bagi orang Melayu atau Bumiputera takut. Saya kata masalahnya, saya tak peduli. You tipu, you rompak tanah orang, you Melayu ke, you Iban ke, you Melanau ke, you Cina ke, you have to pay the price sebab you tidak ada hak rompak kekayaan negeri. This is not a racial ethnic issue. This is an issue about justice. Saya tak ada keluarga di Sarawak. Saya tak ada. Saya belum kahwin dengan Iban ke mana. Nanti cakap nanti video keluar baru. Tapi how can you pergi rumah Kenawi ke, Kabung ke, ya? Tengok orang itu orang tua di rumah panjang, dia kata tengok saya punya tanah apa jadi, saya sudah turun-temurun di sini, dia orang sudah angkat. You must work for it. You must feel for it. Apa jenis manusia? You are a leader, you don't care. Kalau dia mau rampas tanah orang atau claim yang not reasonable, tak boleh. Tapi umpamanya you duduk situ di kapit, kemudian you tengok hari-hari lori balak pergi, angkat balak, you dapat habuk hari-hari. Can they ask or demand everything? No, because they don't have the capital untuk extract timber. Tetapi bagilah dia hak dia sedikit. Why can't they earn or give them what's due to them? Ini saja. Ini policy. You mean to say tukar kerajaan. Dia akan. Saya sengaja sebut pada majority Cina masalah orang Iban. You know why? Because we must empathize. We must show enough concern. When I went to meet the Iban, saya cakap pasal itu. Saya jumpa orang Islam, saya kata masalah orang Kristian dia cakap. Okey, soal Allah. Apa nak gaduh pasal? Oh no, we must defend Allah. Kata Perkasa. Siapa mau edar ini Bible bahasa Melayu, kita akan bakar. You dengar Najib object? Not a word from Najib. The problem of Najib ni, dia seorang-seorang cakap, tak berani tegur orang. Dia seorang-seorang cakap, tak berani debate. Dia takut semua. Mahathir pun dia takut. Ibrahim Ali pun dia takut. Taib Mahmud pun dia takut. Balik rumah lagi takut. You leaders ini, dia kena firm. You must have the courage. Saya tak musuh. I'm telling you, I suffered immensely. Saya memang 6 tahun sampai 2 tahun, 8 tahun penjara. Senyum. Hati sakit, Ya. Kena pukul setengah mati. Kali kedua kena tangkap pukul, kena telanjang. Telanjang, dia ukur lah itu barang. Celaka. Ya. Why? Dia nak betul-betul kasih hina, kasih malu. You shut up, you cannot stand up and fight. Tapi saya syukur I have Aziza and the family yang solid, sama-sama lawan. Saya nak beritahu ribu di sini. Saya nak beritahu, saya maafkan Muhammad. I have forgiven him. Beza dia apa? Beza dia, kalau you cakap salah, I will berani tegur you. Kalau you threaten orang punya citizenship, India ke, China ke, I'm telling you, I will say you are wrong. I'm not lagi. Yang kedua, saya nak beritahu orang Sarawak, minyak you produce, okay? Sabah minyak, Kelantan Terengganu minyak.
Tetapi yang monopoli syarikat minyak, Mahathir punya anak, Ghazali. Sampai dia punya personal wealth sudah mengikut Forbes International 2.2 billion ringgit, according to Forbes. Hidup Melayu, ini Melayu saja. 2.2 million according to Forbes. Dari mana uang ini? Daripada minyak kontrak. Now, bapak dia siapa? Mahathir, penasihat Petronas. Anak dia kontrak Petronas. Now, saya bukan Najib. Jadi kalau pun kita kata kita maafkan, kita ambil alih Putrajaya, saya beritahu, stop this award, have tender, give back to the people. You say this, kalau beritahu umpamanya bawah Najib, nothing will change. Ini isu dia. Berapa orang anak Bumi Putra ke China di Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu, yang layak, petroleum engineering, accountant, actuarial science, semua ada. Why can't they share? Sebab itu kita punya policy apa? Tadi baru sebut. Number one, royalty 20% back to the state. Ada lagi lebih. Apa yang tambahannya? Saya kata tambahannya ialah kontrak tak boleh dimonopoli oleh sesiapa. Have tender dan letak syarat. The state must set up a company, get private participation, dan make sure sekurang-kurangnya 30% daripada kontrak Petronas minyak ini dapat kepada orang Sarawak, orang Sabah, orang Terengganu, orang Kelantan. Only cara itu kita boleh latih our younger Bumi Putra Chinese in these states to participate dan dapat faedah. Kalau tidak, monopoli. Nah, dia beli yang kalau kontrol tadi San Miguel sudah tengok anak Mahathir. Tapi ini Melayu ada juga. Cina ada, balik-balik Genting, YTL. Lain Cina, bukan Kroni. Kalau India ada juga Ananda Krishna. Kalau Melayu semua saya mau tahu. Saya ditegur orang kata Anwar, why do you go round to Malays and to Chinese especially and attack this Malay businessman? Saya kata, to me, kita kena ikut prinsipal. Saya bukan orang meniaga. Saya bukan anti orang meniaga. Tapi pasal apa? Satu orang Malakoff, elektrik dia, gula dia, Penang Port dia, Pos Malaysia, gas, Bank Muamalat, KTM, kereta api pun dia, beras pun dia, lapangan terbang Sinai dia, Johor Port dia, Alam Flora, Puspakom Proto, kereta dia, kereta api dia, DS4G, orang lain bodoh semua. Yeah. Now you tell me, where in the world? You ask lagi. Saya di parlimen, saya bangkit, saya tanya. Yang Muhammad, Perdana Menteri, Melaka Menteri Keuangan. Saya nak tanya satu soal. Bila saya sebut, saya tanya soalan, dia ambil file turut-turut dia keluar. Dia tak mau jawab. Amin, dia masuk TV3, ini Anwar bodoh ekonomi, tak tahu semua, cakap saja pandai, tak reti kerja. Najib, aku 8 tahun Menteri Keuangan tau. Saya tanya dia, Najib, can you name me one country in the world? Satu dunia ini, ada satu negara di mana satu orang, satu company, kerajaan bagi semua. Gula, beras, elektrik, kereta api, kereta. Saya tak tahu. Kalau dia meniaga sendiri, saya tak peduli. You can have 20 billion, I don't care. Tetapi ini kerajaan bagi. Dia bagi gula. Oh, orang Melayu kata bagus. Ini Melayu pandai. Dia ambil dari Robert Koch. Sekarang Melayu jaga. Okey, bagus. I don't mind. Apa salah? Takkan Cina je nak jaga. Melayu nak ambil. Tapi ada problem. Dia ambil gula sudah 4 kali naik. Kalau tak naik tak boleh naik. Saya jumpa Robert Koch di Hong Kong. Saya kenal dia. Baik. Sama juga yang lain. Elektrik. IPP. Kalau kroni yang jaga, you can never negotiate the terms or renegotiate the terms. You ingat
Berani UMNO, PBB, BN panggil ini kroni-kroni ini renegotiate tentang? No way. Sebab tu saya kata kalau IPP elektrik ini 4 tahun kita lawan di parlimen, minta runding semula. Sebab untung syarikat terlalu tinggi. Subsidi kerajaan tiap tahun kepada IPP 20 bilion ringgit. Subsidi to the rich. Kemudian kita bayar. No, sudah. These are just examples. Problem pertama saya sebut apa? Hormat kaum. Tolerate agama. Jangan hina orang. Every citizen ada right di negara kita. We can't have pemuda UMNO, pemuda perkasa mentality in this country. We have to stand up for our rights. Itu satu. Kedua, saya kira soal ekonomi. Sampai bila kita boleh biar macam ni? We have lost, sebab tu we have lost competitiveness. Pasal apa Indonesia can attract more investments, foreign direct investments. Mengapa Indonesia, Vietnam, Thailand menjadi more attractive as investment destination? Kena ada sebab. Nak kata dia lebih pandai tak? Apa strength kita? Strength kita, minyak ada, kelapa sawit ada, balak ada, dan workforce. You know Bill Gates, saya kenal Bill Gates. Michael Dell ada center di Penang. Bill Gates pernah bagi tahu saya, dia kata, you should be proud of your workforce. Dia namakan 3 orang, 2 budak Cina, 1 budak Melayu. Dia kata 3 brilliant minds. Bila dia dapat kontrak Central Bank Australia, 3 anak Malaysia ini dia suruh buat kerja. Apa maksud? Seperti Michael Dell kata, dia punya research center di Penang dikendalikan oleh anak-anak Malaysia. Itu di antara pusat pendidikan terbaik. Maknanya capacity, keupayaan anak-anak kita, Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan, kalau dibagi latihan, itu boleh excel lebih daripada negara-negara lain. So, masalah dia apa? Masalah dia governance, corruption. Itu masalah besar kita. Dan ini yang kita kena betul.